Koleżanki się na ulicy spotkały, tak gdzieś po 10 latach, jedna na drugą patrzy i pada, te, a czemu ty w żałobie łazisz? To ty nie wiesz, mój Józik umarł. Wiesz, jak jest smutne, jak mi tego chłopa mojego brakuje. Pada już nie tak, że tam coś w duma zrobił i że wypłata przyniesie, że my kaśli. Mnie no chodziło, wiesz, o ta głupia robota, no z kim ja to teraz robić? Dziocha, ty masz problemy. Idź teraz się wyleź na ulicę i łaź tak po ulicy i patrz na chłopów, ale nie patrz na gęba, na to, jaki on jest wysoki, czy jest mały, i no patrz, jakie on ma wielkie szczewiki, nie? Czym większy szczewik, tym lepszy sprzęt, nie? I takiego bier do dum. No i zobaczyła takiego jednego, co tam miał 52 numer i też mu proponuje, że idą do dum. Chłop się zgodził, nie ma sprawy, rano wstawają i czekają na pieniądze, nie? On padł, wie pani, jest 5:30, ja by tak już chciał do roboty lecieć, bo się spóźnia tego, niech pani płaci za ta robota i nie mam je, ida już, nie? A ona mu wyciągła z portmoneja, padło, samocie 300 000, kupcie się nowe szczewiki, a nie róbcie ludzi za ciula. Słuchajcie, opie, jest taka rzecz. Mam kumpla w robocie, aparat niesamowity. Co ten synek wyrobił, to jest niemożliwe. Chwalał mi się, padł Paulek, ja się go tak kiedyś przy piwie pytał, ja go dum, słuchaj, Karlus, tyś już jest 12 lat po ślubie, jak ty to z tą twoją starą śpisz, że wy jeszcze dzieci nie macie? Hopie, co my już za cuda robili? Moja stara już była we wszystkich, no kaj są ino gabinety, kaj jest jakiś seksuolog, ginekolog, to ona wszędzie była. Do wypożyczalni kaset wideo. Wszystkie filmy porno my wypożyczyli. Jakie my sztelungi robili. Na suficie, na żyrandolach. No hopie, no nic nie idzie, nic nie idzie. Ja mówię, hopie, to ty będziesz musiał iść do doktora, bo możeś ty jest do niczego. Ty wiesz co, ja tak chyba zrobię. No i za tydzień, że go spotkał, ja mówię, co, byłeś u tego seksuologa? Ja byłem. No jak było? Hop, jakbych wiedział, to bych ani nie szedł. Ja go, jak było? No ja przyszedł, nie? Godam mu, jak to jest, 12 lat, robimy i tak, a to ino nie idzie i nie idzie. Kobieta mu papiery, wszystko w porządku, zbadane, nie? Łomi się kozą seblic, dał mi taki mały słoik, padł, idź pan tam za parawan, na klupie pan tam tej spermy do tego słoika, ja to potem wezmę pod mikroskop i sprawdzimy, czy pan jest seksualnie sprawny, czy nie. No bo jakoś te dzieci muszą być. No i wlazł za ten parawan i stynko, tam za tym parawanem stynko, doktor wykurzył 2 cygarety, padł, daj pan ten słoik, tego będzie już dość, nie? Panie doktorze, ja jeszcze tego słoika nie otwarł. Baba przyszła z bajtlem do doktora i doktor padł, pani się rozbierze. Ależ panie doktorze, ja się nie muszę rozbierać. Przecież nie ja jestem chora, tylko to moje dziecko. Niech pani nie godo są takie głupoty i no proszę się rozebrać. I, a no panie doktorze, ale mówię panu, że nie ja jestem chora, tylko to moje dziecko. A ten doktor tak założył okulary na oczy, wejrzał tak na tego bajtla. Padł, godą pani, niech pani się seblece, ten bajtel jest do dupy, my zaraz robimy nowego. Idzie kobieta po ulicy i tak patrzy, na jednego chłopa patrzy, na drugiego chłopa patrzy, na trzeciego, na czwartego i naraz zobaczyła takiego jednego przybidzonego, w całości chyba wożył 36 kilo, taki mantlik miał wypłowiały, padł, ty, hop, chcesz zarobić 1 000 000? Padł, a ciężko robota, ale skąd, lekko robota tak pierum, 1 000 000 może jak drut, ale musisz iść ze mną do domu. A ten już zacierał ręce, pana Jerżunia, ale mi się udało, nie? Padł, przyszli do domu i tak. Pado, niech pan tu zostanie w kuchni, niech pan się tu seblece do naga, bo się tak troszkę wstydza, a ja idę do izby i zaraz wyleza, nie? No i tak stoi w tej kuchni już po nagu, nie? Trzymie się, a zimno mu jak pierem, bo tam nie było nahajcowane, nie? Naraz się drzwi otwierają, ta kobieta wyłazi, a za nią wyłazi 8 dzieci, nie? I pokazuje tym dzieciom na tego chłopa. Pado, patrzcie, pieruńskie podściepy jedne, jak nie będziecie jedli płatków owsianych, to będziecie wyglądać tak jak ten chłop. Nowy dyrektor przyszedł na kopalnię, bo to tam zmiana była na kopalni, tam wszystkich, to całą kadra zmieniali, wlazł do gabinetu, siadł się za biurko pod tą palmą, tak się rozglądał po tym gabinecie, patrzy, a w kącie w rogu stoi wersalka i za rogo to znerwowało. Bierze telefon, dzwoni do socjalnego, pado, kierowniku, proszę sam posłać 4 fizycznych i ta wersalka natychmiast tu znikła z tego gabinetu. No przyszło 4, ta wersalka wynieśli. No i teraz tam coś sekretarce do podyktowania i wylazł do sekretariatu, bierze tam ten tekst. Pani Zosiu, pani mi to przepisze. I patrzy tak na gęba, a ta sekretarka płacze. Pani Zosia, dlaczego pani płacze?
Panie dyrektorze, a jak ja mam nie płakać? Pan kozał wersalka wynieść i kaj teraz na doczkaniu robota znajda.